cuacanya panas dan juga airnya sangat kencang. Sampai tadi saya tadinya bikin terus benda sayur aku berisik ya teman-teman, soalnya keadaan warung aku di pinggir jalan. Iya teman-teman, jangan lupa bantuin mama dan ayah di rumah. Aku juga tetap semangat bantuin mama dan ayah di warung, dan juga warung aku di pinggir jalan. Ya, beginilah keadaannya. Jalan parkiran tingkat 1. Kadang-kadang kamu ada yang sabar, jadinya kayak gitulah. Teloleknya sampai ditiru hampir seluruh bus di Indonesia.